Mae 2 reswm pwysig dros gael eich brechu. Yn gyntaf, pan fyddwch chi'n cael brechiad, rydych yn cael eich amddiffyn rhag clefyd. Mae hyn yn golygu bod gennych chi imiwnedd. Rydych chi'n llai tebygol o ddal y clefyd a ddim mor debygol o drosglwyddo'r feirws i eraill. Yr ail reswm yw mwyn amddiffyn pobl eraill rhag clefydau heintus. Pan fydd digon o bobl yn y gymuned yn cael ei brechu, mae'r firws yn ei chael hi'n fwy anodd dod o hyd i bobl newydd i'w heintio. Gall hyn reoli neu hyd yn oed atal lledaeniad y firws trwy'r gymuned honno. Rydyn ni'n galw hyn yn imiwnedd torfol. Pam mae imiwnedd torfol yn bwysig? Mae angen imiwnedd torfol arno ni mwyn amddiffyn pobl sydd heb gael ei brechu, fel babanod newydd anedig. Mae angen imiwnedd torfol arno ni hefyd i warchod y rhai sydd ddim yn gallu cael brechiad, neu rhai prin hynny sydd wedi cael ei brechu ond sydd heb ddatblygu digon o imiwnedd. Fe allan nhw gael eu hamddiffyn rhag clefydau heintus os yw pawb o'i cwmpas wedi cael ei brechu. Beth sy'n digwydd pan fydd gennym ni imiwnedd torfol? Pan fydd gan pob cymuned ledled y byd imiwnedd torfol i'w hymddiffyn, byddwn ni gallu atal feirws rhag lledaenu yn gyfan gwbl. Pam mae angen i ni ddal i frechu os nad yw clefyd yn lledaenu yn eich cymuned? Efallai nad yw rhai clefydau fel y frech goch neu polio yn lledaenu yn eich cymuned ar hyn o bryd, ond mae dal angen i chi gael eich brechu yn ei herbyn. Mae hyn oherwydd os byddwn ni'n rhoi'r gorau i frechu, bydd nifer o bobl sydd heb eu hamddiffyn yn cynyddu dros amser. Os bydd y feirws yn dychwelyd, gallai heintio rhai sydd heb eu brechu. Os oes llawer heb eu brechu, bydd yn hawdd i'r feirws ddod o hyd i bobl i'w heintio a bydd yn dechrau lledaenu'n gyflym o berson i berson eto a gall achosi bregiadau o achosion.